Hey, hola Ako, ¿cómo estás? Qué gusto verte, me encuentro muy bien. ¿Qué haces en el centro comercial tan temprano? Una larga historia. Fíjate, el afilador de katanas express dejó de funcionar, ¿me puedes explicar el por qué? No soportó mucho óxido. Y es por eso que estoy aquí. ¿Solo porque se jodió la afiladora? ¿Qué detallista eres? Así nomás, sin mucho suavitel para que no entre suave como el amor de mamá. ¿Qué? Por cierto, ¿dónde está Prushka? Le pedí a Mitsuri que pasara por ella, la dejé a los cuidados de Ruka y Misore. Bueno, te debo una. Entonces, ¿me estás diciendo que eres una niña a pesar de que tu cuerpo se ve de 20 años y mides 1,53? Pues, no lo sé. Pinche chilena, no le hagas preguntas tan directas. Perdón, es que nunca he cuidado una niña antes. Esa debe de ser Mitsuri, Ya ya llego, mamá, puedes Mitsuri. descansar. Yupi. Deberías ver tutoriales, creo que la traerá muy seguido acá. Sí, tienes razón, trataré de hacerlo. Ahora que lo pienso, ¿por qué Ako no las trajo acá? Bueno, fue un largo día, mi mujer debe estar esperándome, creo que sí deberías llevar a Prushka más seguido con Ruka y Mizore, Ruka sí se ve como una excelente mamá. ¿Crees que no puede cumplir ese rol? Espera, ¿ese es el chico boiler? ¿Eh? ¿Qué hace aquí? Ojalá pudiera leer mentes, aunque se vea algo solo. Espera, ¿acaso tiene en sus manos un disco de los Bookies? Espera. ¿Navidad sin ti? ¿Navidad sin ti? Sí, ese disco tiene esa canción, creo que me da una idea a lo que va. A ver, ¿cómo sabes que ese disco contiene esa canción? Y especialmente, ¿por qué escuchas esas canciones? 1. Tengo una colección de discos viejos. 2. Me gustan las canciones viejas, fue una fase donde estaba decaído, ya después les agarré cariño. Pendejo, ya se fue, ¿ahora dónde está? Creo que deberíamos invitarlo a pasar la Navidad en mi casa, Ciudad Lumin es buena para pasarla, pero, un lugar lleno de personas para sentirse solo, Tienes razón. Hazlo tú. ya sabía, pinche miedosa. Como sea, yo debo llegar rápido a la casa. Perfecto, ahora tengo que buscarlo. Mamá Mitsuri, ¿a qué horas llegará papá Dasai? Pues, no sé, deja ir a la cocina para llamarlo. Ese boiler. ¿Dónde está? A la verga. Solo me están llamando. ¿Quién habla? Estoy en el centro comercial, ya se desesperó Prushka. Gada madre, la que se desesperó fue ella, ayúdame Dios. ¿Para qué te miento? Se me hace lindo que me llame mami. Espera. ¿Qué haces en el centro comercial? Yo. Estoy comprando unas cosas para el pino, me di cuenta que unas lucecitas no funcionaron. Ok, le compras algunos dulces a Prushka. Vuelvo a decir, esa niña tiene 20 años, ¿por qué debería? Espérate. En serio, Por cierto, no pasa nada si invito al chico boiler a la reunión de Navidad. ¿el chico Boiler se vino a vivir a Ciudad Lumin? Tal parece que sí, aunque me parece raro, que yo sepa no tiene familiares aquí. Bueno, en ese caso, es muy lindo de tu parte, a pesar que tienes esa pinche cara de malandro. Ash. Bueno, no importa, lo invitaré, te amo, bye. Perfecto, al fin lo encontré. Oh. Hola. Dasai. Hey, chico boiler, ¿cómo estás? Pues. Vi bien. ¿Llegaste a vivir a Ciudad Lumin? Sí. Acá me quedaré. Supongo. ¿Tienes familia aquí? Lo investigué bien, este muchacho no tiene ningún familiar en Ciudad Lumin, la mayor parte de su familia vive en USA. No. No la tengo aquí. Oh. ¿Pasarás la Navidad solo? Al parecer sí. Bueno. Entonces. ¿Quieres venir a mi fiesta navideña? ¿En serio? Sí, realmente no me gustaría que un amigo pasara solo la Navidad. Gracias Dasai, realmente me hiciste el día. ¿En serio? Bueno, te mandaré la ubicación por teléfono, lo bueno es que el pueblo de Arlexian no está muy lejos de casa, trataré de conseguirles lugares en el pueblo para que pasen la noche. Gracias Dasai, ahí estaré. Perfecto, es hora de comprarle unos dulces a la Prushka. Qué bonita es la casa de Dasai. Qué buena siesta. ¿Qué 11 la 12 chaparra? ¿Qué haces aquí? ¿Una sirvienta? Oye, cuñada, ¿de quién es esta niña? Pues, eso es una larga historia, pero ella vive con Ako. Cuñada. ¿Qué es eso? Bueno, una cuñada es la hermana de mi esposo, en este caso, ella es la hermana de Dasai, Torlosanu. Torlosanu.
Sí, esa soy yo, Toru-san, una nueva amiga. ¿Cómo te llamas tú? Chaparra. Prushka Pérez. ¿Pérez? ¿A quién se le ocurrió ponerle ese apellido? Fue idea de Dasai. ¿Y por qué mejor no la adoptan? Ya tendría el nombre de Prushka-Osamu. Claro, le queda muy bien Prushka Osamu. Papá Dasai. Mira, hasta te dice papá. Es de cariño, luego vemos si la adoptamos. Dasai. Finalmente llegaste. Bueno, al final si acepto la invitación el chico boiler. ¿Chico boiler? ¿Un boiler? ¿Cómo que un boiler? Es cierto, que tú no lo conoces, es un compañero que habíamos conocido en Loquendo City. Recuerda que estuve mucho tiempo en México. Tienes razón, lo bueno es que te avise a tiempo. Bueno, Prushka, ¿quieres ayudarme en la cocina? Vamos a hacer una cena para todos los invitados. Ok, vamos a la cocina. Toru, ¿puedes acompañarme afuera? Ok, Mira, tenemos que hacer una buena fiesta navideña, más para animar a ese chico boiler. tengo una pregunta. Sí, sí es un boiler que habla. Oh, pues, ¿qué puedo hacer para ayudarte? Pues, diría que, en la decoración, no es que hagamos un pachangón, más que nada será algo normal. Entiendo. Pinche perro pendejo, es una de las veces que se te ablanda el corazón. Así nomás, sin tanto jamón a la torta porque se me aloca el chavo. ¿Qué? Me alegro que estés aquí, te extrañé. Hermanita. Yo también te extrañé, Dasai. Bueno, vamos a ayudar a Mitsuri, 4 cabezas piensan mejor que una. Bueno, y de una niña. Tonto. Está bien. Che, Dasai te aviso sobre su reunión navideña. ¿Qué fiesta? Bueno, pues, el evento es mañana, así que, ¿qué haremos? Tal vez no pedirle dinero el día del evento. Buena idea, pero, tal vez debería avisarle que me consiga un trabajo, eso sería mi regalo navideño. Tienes razón, causa, voy a lavar mi ropa para el día del evento, más porque todos nos vestimos exactamente igual. Hey, hola, qué bueno que viniste, adelante. El gusto es mío, Dasai. Siéntete como en casa. Hola chico boiler, ¿cómo estás? Hola Prushka, estoy bien. 25 de diciembre, solo tenemos esta noche para divertirnos con todos nuestros amigos, es emocionante ya que será mi primera Navidad. Tu primera Navidad. Es una historia muy larga, pero es muy emocionante el pasarlo con la gente que considero mi familia. Bienvenido Boiler-kun, ya casi llegan los invitados. Gracias mi Mitsuri, no puedo esperar para pasarla súper con ustedes. Me imagino, en unos momentos regreso, necesito ver que todo esté bien. Oye Prushka, ¿dónde pusiste las Las decoraciones están en la mesa de la cocina. ¿Este es Boiler-kun? Sí, soy yo. Un gusto conocerte, mi nombre es Toru-Osamu, la hermana de Dasai Osamu. Yo tampoco la conocía, pero es una señorita muy agradable. No. Porque tienes una cola de dragón. Es mi stand. Bueno, yo sigo con lo mío, nos vemos. Ok. Yo atiendo. Finalmente llegas, malcriada. Y hasta que te veo de frente, chaparra. Ash, y todavía doble, ya pasa. Es broma, me da gusto verte. Hola Boiler-kun, veo que si te invito a Dasai. Sí, aquí ando. Me da mucho gusto verte. Igualmente, Atsuko. Prushka, ¿puedes atender? Pero de allá vengo, está bien. Es la señorita Alta y la señorita Azul. Hola Prushka, me da gusto verte esta noche. Digo lo mismo. El gusto es mío, pasen. Hey, ¿cómo están? Se ven hermosas este día. En serio. Y eso que estoy medio culera porque soy un clan tuyo. Era un cumplido pinche transargentine. Muchas gracias Dasai, te ves muy bien hoy. Deberías aprender a decir no, ella sí es educada. De tal palo tal astilla, recuerda. Ya, como sea, hoy solo tenemos que pasarla como una familia. Te quiero, Ouji. Igual te quiero, Dasai. Yo. También te queremos, Cirno. Hola señoritas, me da gusto verlas. Beth, te dije que siguiera aquí. Sí, esta es su casa. Mucho gusto Mitsuri, es agradable verte de nuevo. Espera, ellas vienen al convivio, pero si son muy ocupadas. Claro, porque estaríamos aquí en primer lugar. Solo bromeo, pasen a casa. Hola Ako, hace mucho que no nos vemos. Hola Ruka, hola Misore, finalmente llegaron. ¿Quién es el nuevo invitado del convivio? Buenas. Soy Boiler-kun, un gusto conocerlas.
El gusto es nuestro, espero que podamos hablar más seguido contigo. Igualmente, espero poder vernos en la Gran Lumin City. Gracias, chicas. Dazai, muchas gracias por invitarnos. No tienes que agradecerme, son mis amigas, y veo que convenciste a Doña Amargada. Ya basta, ya paso esa etapa de arderme, me alegro de verte Dazai. El gusto es mío, Rui. Pero si me muestras algo de Kazuya te voy a castrar, ¿oíste? Nunca cambias, pasen. Vaya necesidad de tenerlos a todos en mi casa. Vaya que está lleno. Lo sé, o sea, me llena de orgullo ver a todos ustedes reunidos acá, para la otra rento un lugar o algo. Ja, hablas como si desperdiciaras dinero, pero prometo ayudarte en la renta. Por cierto, quería presentarte a Boiler-kun, ya que te mudaste antes de tiempo a Klesinoe. Buenas, señorita. Buenas Boiler-kun, mi nombre es Rui Tachibana, un placer conocerte. El gusto es mío. Una nueva amiga. Hola, señorita Peliazul. Dazai, ¿ella es tu hija? No, no lo es, pero ella es muy sociable. Mucho gusto chaparrita, me llamo Rui Tachibana, ¿y tú? ¡Qué emoción! Todos estamos en casa de Dazai, la Navidad será muy divertida. Te lo dije, ella es muy sociable, pues, ¿qué esperamos? Empecemos con esto. Bueno, fue una gran Navidad, esto quedará en mi álbum. Oye Dazai, ¿por qué abrieron los regalos el día 26? Bueno, hoy es 25, lo que pasa es que la niña confundió el día, bueno, al chile no me acuerdo.